Case isivet kepadoji pachingrumpetji. Case jongsi chingrumpetlo pulo tangte ajakong thepikpo pu madu ta chini, kadokave atum ta chini, lasi kabor-idunlo. Non kabor-idun ahutsi ako kaprek case nangpaklangthu. Itum a-aim and objective abangke neli so-arlo, let's focus on W. So-arlo Karbi Lo Charli Asong abangke so-arlo aphan an. Kopilo non abangke WKSA. WKSA, Women KSA. Non jongsi Women KSA pu paklangdunthu pute ma-an ke Men KSA pu ta nangklangpo, ma-an ke Girls KSA pu ta nangklangpo, Boys KSA pu ta nangklangpo, lapuson ke aro ari methakdun nangnelo. Itum lapuson a-aim and objective abangke neli so-arlo, let's focus on W. So-arlo Karbi Lo Charli Asong abangke so-arlo aphan an sosesi women safety aputhak, women protections lahai nangji pu aputhak si nelitum chesongponji pu nelitum a-aim and objective do. Pen la KSA amen abang enponpedet nangji pulote alanglitum firstly chingrum tha. Chingrumdet aphi anlote nelitum ahokpetlo, nangtum pinamat chingrumdet pulote nelitum asong ke pinamat si amen ta kacherlarlo. Labangso WKSA pu nelitum amen chelarphitpo. La-anlo nelitum ahin pen ke. Alangtum a-aim a-objective ke mesen tahai. So-arlo atum aphan kacheraikomponji aphan mate ahokpet ahokpet justice kepal. Ilitum Karbi atum ke lapuson dokok. Chunpo dokdoklo pulo tangte konane kebeng kethan dokok titi. Lapuson thakthak si non ta. Ko-anlo ne ilitum ining karong di KSA atum kachingrumpo, isivet kedopo, eklaivet dopo. Ko-anlo ne ilitum rong asar atum, rong asor atum sitame, rong asar atum sitame ko-an ne kabor-idun KSA isivet kepadoji pachingrumpetji. KSA jongsi chingrumpetlo pulo tangte ajakong thepikpo pu madu ta chini, kadokave atum ta chini, lasi kabor-idunlo. Non kabor-idun ahutsi ako kaprek KSA nangpaklangthu. Kopilo non abangke WKSA. WKSA, Women KSA. Non jongsi Women KSA pu paklangdunthu pute ma-an ke Men KSA pu ta nangklangpo, ma-an ke Girls KSA pu ta nangklangpo, Boys KSA pu ta nangklangpo, lapuson ke aro ari methakdun nangnelo, lapuson aro ari methakdun rong pulo tangte kosonlo kachingrumpo. Non ta chingrumrelang. Chingrumpo pu aphansi keklem anvetlang sitame ilitum ke non abangke kethakdun nangji kalilo. Kepatingrumji aphansi ardi pidun nangpo, koson pensi kepachingrum thekpo ma. Non chingrumre angko pen ta kepachingrumji anatsi ilitum kadokave atum ta ardi pidun nangpo. Chingrum nangpo, chingrumpetlo pulo tangte KSA ta ajakong thepikpo. Bang atum, bang akhei ason thakthak, bang akhei a-KSA atum ke, bang akhei atum ke lapuson chethakthe, isivet dopo latum ke ajakong thepik madu ta chohai-e. Bang akhei atum aphan ke, ili Karbi atum ke lason kalidet. Ihin ason chom, ihin ason chom, hapu ason chom, hapu ason chom ma. Lapu atum ta ajakong thethe, pu atum ta thethe, pu atum ta un-e, pu atum ta un-e pu angbong dokok. Nahok ta ledundedet titilo. Jongsi isivet dolo, eklaivet dolo, erovet dolo pulote ajakong thepikpo ilitum Karbi atum a-KSA atum sitame. Ajat asai ta klem unpo, ajat asai ta dam unpo, alamthe ta ardi dopo. Ethevet ningjevetvetpo, ning isivetpo. Lapuson ahutsi non Women KSA pu kesengdun ke ning dukpik alamlo. Athe alangtum a-aim a-objective ke mesen tahai. So-arlo atum aphan kacheraikomponji aphan mate ahokpet ahokpet justice kepalongpon aphai kangsai pon aphan pu. A-aim a-objective hai ke mesen. Alangtum intention ke mesen seta apor ahut langdun nangji. Kedamtang aningkan ningkan ahut asonte chok. Sitame non apor ahut ta pachetongdun thek nang. Non apor ahut ke KSA kachingrum nangji ahut, KSA isivet kedo nangji ahutsi, non apor ahutsi lapuson WKSA pu kesengdun ke lake kepachingrumdunji kalilo. Kethakdun thuronglo. Aro arim kepa-ongdun chotlo. Non ke ro therok bo. Laso ateng pulote ma-an ke ro kep ro ingkoi lapusi aro ong aretpo. Aning hang aling chingvai soisoipo, nangchesengpo. Aning hang aling chingvai soisoipo. Nani risomar atum ta chingvai soisoi. Nani okordang atum ta chingvai soisoipo, nangchesengpo. Lapusonsi ma-an ke aro arim do-opo. Lasi non apor ahut ke kachingrum nangji, kachingrum nangji ahut pulote kachingrum anatsi ardi pidun nangpo. Kadokave atum ta kosonsi kepachingrum thekji ma pusi ilitum bor-idun nangpo. Lapen ning arongpik alo duhusi ke KSA kachingrumpo pu. Rong asar ahem alo nangpale, rong isi isi amen tokdun nangji, akur tokdun nangji, komat masi kachedondun ma pu. Kachedondun alo along ko-an amen ekur hai sign hai kuridun lap pidun laplo, o chingrumpo. Chingrum theklote isi mepik alamlo pu kamathasi kadokave arong atum sitame, arong asar atum sitame laso alo ateng pensi chedondun lapsi pidun laplo. Ning aronglo, men pinaplo ne pinapdiklo ne arnisi ke nangchingrumpo pu ining kethe dolo. Sitame non chingrumji kali si jo. KSA akimi nangkeklangthu pu ke ning dukpik alamlo. KSA akimi keseng nangnelo. KSA akimi keseng nangji kali si chingrum tong thekthe angko ta kepachingrum. Mentu si nangkachingrumpo ma pusi lahai asai si klemdun nangpo, lahai bidi si klemdun nangpo, aning rungdun nangpo. Chingrumpet lote jakong thepikpo, mate mepikpo pu lahai si thandun nangpo. Lahai si pachinidun nangpo, thek muchot chot atum non women KSA keseng atum ta kethekser atumlo, kethekthe atum kalilo, kethekser atum pulo tangte haladak KSA, aro aro KSA atum aphanta chingvaidun nangpo, chingsaidun nangpo, thandun nangpo, mumdun nangpo. Chingrumpetlo pulote mepiklo lapen chingrumpet sitame so-arlo aphan sitame lapuson nangraikom nangji pu haihui kethandun me ke. So-arlo atum aphanta lapuson a-power nangpipon nangji lapen lapuson nangraikom pon nangji, ahokpet akangsai long nangji, justice long nangji pu lapu kepudun me ke. La KSA atum sitame netum chingrumpetlo pute arloso atum aphan ke nanglangponpelo pu latum pupik. Arloso atum si labangso KSA chesengvek nangji, arloso atum si cheraikomvek nangji pu lason haladak pupik. Nanglitum, nanglining amatha nanglangponpedetpo pu tong kematha tong labangso a-KSA kesenglo ne pine, mate kopilo ne nanglitum intention abang chininedetlo. Sitame nanglitum thanlo, aim pen objective ke so-arlo aphan ahokpet akangsai pi nangji, nangcheraikom, cheraikom pon nangji lapen charli ahin ingthur pon nang hala kedotang an a-KSA atum sitame kecharli nat sopinso aphan le kangthur ponbom kalilo, kadokave so-arlo sopinso aphanta latum thakthelo, gender thakthe latum. Lapusi kadokave aphanta latum ke aning rung ponlo lapen so, nanglitum jongsi ning phophelang pote halatum inglong pho, inglong therok a-KSA atum aphan along sitame dam tame nanglitum kethekser sar apot damsi chingrumpet nangpo, isivet do nangpo, isivet dolote jakong thepikpo pu thandun nangji lapen chingrumdet sitame mate madu KSA atum sitame chingrumpet sitame chingrum rengko sitame so-arlo atum aphan nangraikom pon nangji lapen nanglangpon pame nangji lapen kesung kepho atum aphanta ahokpet akangsai pi nangji lapen justice longvek nangji ahokpet lapu ha kachomatha atum aphan hong pajuipong nangne pu laphan pulo tangte pudun me, chethandun me, chimumdun me, kethekser atum along mate KSA atum along la secretary, president atum along sitame, members atum along sitame chingvai dam me, haladak chingsai dam me, chethan dam me, chimum dam me. Lapuson laso ajoine pensi ilitum kaprek a-KSA kesengdunthu pulo tangte lake aro arim ong munakpo, chingrum thekthedetpo lasi. Neli lam arjan kaselam lake komane aphan aning padukhrup nang, komane aphan aning pa-oilak nang pu kali sitame Karbi pulote ning isivet nangji, ingthin isivet nangji lapen apor ta pachetondun thek nangji, non kopi apor hun, non jasemet pet ke ilitum KSA kepachingrum nangji pulo tangte kepachingrum anatsi ardi pidun nangji, thakdun nangnelo. Jongsi lapuson chethakdun rong pulo tangte chingrum thekthedetpo pu lasi. Neli lam arjan kelang atum kopine neli kaningje chokchedet leledet pulo tangte neliphan diya pu pusi ningthelo lapen neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe pitha lapen like pitha, mesen mesen a-comment pitha lapen mo puthot alam arjan along le chetongthunang, kadokave ta dome thakme, kardom.